тәңір. Тағымнан түскен кезіптер толды. Тағымнан түскен кезіптер. Ассалому алейкум, құрметті қазалы тұрғындары және қонақтары. Бүгін көкпар жанашырлары, яғни 1992 жылы жігіттер осы ұлттық спортқа ден қойып, өзіміздің бастауымызбен әдемі көкпар беріп атық. Палуандарға айтарым, аттарың сүрінбесін, өздерің жылмаңдар, тақымдарың талмасын. Арқашан елімізде осындай ұлы той, тұлпарлардың дүбірі естіле берсін. Ұлттық спортымыз жаңара берсін. Осы челленджді бізден кейінгі артымыздан еріп келе жатқан палуандар, яғни 98-дерге жолдайым. 98-дер қабыл алыңыздар. Бірінші рет шабайын деп отырсың бүгін, иә? Құдай қаласа көкпарға бірінші қатысуым. Алла қаласа, Алла нәсіп етсе, бір сабын бар шығар деп ойлап тұрмын мен жігіттерден. Иә. А? Иә, құтты болсын, оң болсын. Иә, осындай көкпарымыз көбейе берсін. Нұрик інім келді. Бүгін екеуміз, уалейкум ассалам, контентті жыртатын боламыз, иә, Нұрик? Фотоаппаратты көрсетші бер. Масқара, масқара. Нұриктің көрермендері болса, лайк басып жіберіңдер осы видеоға. Қай жерде болады деп сұрап жатқандар, енді білмейтіндер алдағы уақытта естеріңізде болсын. Мынау бізде Бірқұлақ көшесі, ГАИ-ден бұрылғанда, мынау Қызыл тудың трассасымен келе жатқанда мынау фазенді көрінеді. Есет ағамыздың фазендісі. Сонымен келген уақытта анау жерде ғой. Қолмен көрсетіп жіберейік, жақындатып жібер тағы. Сол жер біздің көкпар алаңы. Ап, бәрекелді, міне ауданымызда белгілі кәсіпкер ағаларымыз, мерей, медеу ағаларымыз көкпаршыларға деп салымға күріштерін беріп жіберіп жатыр екен. Рахмет. Көп-көп кәсіптеріңізден береке табыңыздар. Ал Бақдәулет, өзің бір-екі ауыз сөз. Ал жігіттер, салынды болыңдар, көкпар құтты болсын, жасай берсін. Ал бәрекелді. Алтау, өте өгіз өлді, 50 мың теңге. А. Бір шапаны бар қасында. Қайту 40 мың теңге. Кім атап атыр? Братан келіп шапан атап атыр өзі. 10 шапан бар дейді. А, бәрекелді. Атап атыр өзі. Алдың көкпар берген. Өзі басқарады. Құдайке, бүгінгі көкпар жайлы бір-екі ауыз 92 жылғы жігіттердің ұйымдастыруымен бір ақ тілегіңізді айтып жібермедіңіз ба? Мынау бүгінгі жігіттерге сәттілік. Иә, өзім көрермен болып келіп отырмын. 92 жылғылар бүгін ұйымдастырып, осы үлкен көкпар ұйымдастырып жатыр екен. Сырттан қонақтар келіп жатыр, қонақтарға бәріне сәттілік. Ахан! Арнамысын ешкімге таптатпаған, көкпар болса ерінбей ат таптаған қазақтың қанына біткен қасиет, қазақтың ұлттық ойындарының қатарынан қойып тұрып орын алатын көкпар дегенде делебесі қозып, намысы оянбайтын қазақ кемде-кем шығар, құрметті қалай. Қанға біткен қасиет, бабадан қалған өсиет, астына ертеп мінген атының тебінгі мен тоқымына, аяғына киген саптама етігінің қонышына аттың тері сіңген жанашыр азаматтардың ұйымдастыруымен болып жатқан Қызылорда облысы Қазалы ауданы көкпар федерациясының рұқсатымен бүгін міне Қазалының көкпар алаңында үлкен көкпар болып жатқаны баршамызға белгілі. Бүгінгі көкпар тамашалауға келген құрметті көрермендер, келген қадамдарыңа нұр жаусын. Бүгінгі көкпар беріп жатқан Қазалы ауданының 92 жылғы жігіттері, талаптарың оң болсын, ниеттерің қабыл болсын, жүректеріңде иман мен сабыр болсын, ұлдарың қасқыр мінез өжет болсын, қыздарың жақсылықтың бәрін көрсін, арайлап атып тұрған таңың болсын, басыңда бұлжымайтын бағың болсын,
Ежелден біздің қазақ мал баққан ел кең жайлауда мыңғырған малың болсын. Ата-ананы құрметтейтін жарың болсын, ұрпағыңа берген тәрбие тәлім болсын. Қасиетті шаңырағыңнан құтарылмай салтанат күнде думан сәнің болсын. Қазығыңа байланып жүйрік тұлпар, атағың алталашқа мәлім болсын. Бүгінгі көкпарда ат аман, палуан аман болып, бәріміздің қолдаушымыз Тәңір болсын деп мінекей. Бүгінгі көкпардың өтуіне тікелей ұйымдастырушылық жасаған Қазалы ауданының 92-ші жылғы жігіттерінің құрметіне арнап, ду қол шапалақ ұрып, абыройын асқақтап, берейін өзіңізді. Осы мына ортамызда мәкеңдеген ақсағамыз бар. Кезінде осы көкпарда бірінші сөйлеген ағаларымыздың бірі, осы кісі бір бәте бержібесін енді. Бісміллахиррахманиррахим. Мына ауданның палуандары, көкпаршылар талаптары оң болсын. Бүгінгі мына көкпарда жақсы тартыс болып, аман сау аяқталуын Алла нәсіп етсін. Оң болсын талаптар. Міне, мәке. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Илахи амин. Аллах оқылған қасиетті Құран аяттарына дұға салады. Жүздесу берімізді Алла нәсіп қыл. Аллаху акбар. Шындық бар ғой. Жоқ, бер бірде арнау бер. Жөнге салған жігіттің сотқарларын білеміз, ат үстінде көп мән барын. Дүбірлеген көкпарды беріп жатқан жөн шығар жігіттерге тоқталғаным. Қазалының бүгін 92-лері, қалаймын берекенің көп болғанын. Керемет дүбірлетіп көкпар берді, қалаймын мұң қайғының жоқ болғанын. Жаратқан өздеріңе жар болсын да, берекемен бітсінші көкпарларың айқаяғы. Ассаламу алейкум жігіттер. Алла талап оң болсын. Тойдан қазыналы болсын, той той қыласын. Алла шабында жігіттер, мына біректен тағымдан қалмасын. Аман есен, абыроймен, адам аман, ат аман, елге аман есен болсын. Жігіт бәйгеге шапса, тағымы мықты болар, көкпарға шапса, хатыны жүкті болар деп. Мына бәйгеде жүрген, аттың үстінде жүрген ағаларымыз аман болсын. Сәттерде кейде жылаған, сөздерім менен жұбанам. Жігерді жанып жүретін ағалар жүрсі дін аман. Сөздері мөлдір тұмадан сендердей болсын әр адам. Алаштың басын құраған ағалар жүрсі дін аман. Тұғырдан асқақ таймаған, халықтың қамын ойлаған, ертеңіне елдің бойлаған, тектілігін де жоймаған, топқа түскенде түрленіп бұғардай болып сайраған әр ағам менің қаранар, қыран қазақты ғана бар. Аман жүріндер әрдайым дарабоздардан даралар. Ал құрметті ағайын, енді бүгінгі көкпар додасын бастап Қазалы ауданы бәйге федерациясының бас төрешісі Салмай бейбіт ағамызға сөз кезегін табыстаймыз. Бүгінгі көкпардың толық ережесін сіздерге таныстырып өтеді. Бейбіт аға, сөз кезегі өзіңде. Ассалаумағалейкум жиналған қауым. Жігіттер, ойнап күліп жақсылап шауып алайық көкпарды. Бірімізді өкпелемей, пока ат жетектеу жоқ, ат айналдыру жоқ. Өзіміз айтамыз уақытында, ат айналдырыңдар жетектеңдер деп. Соған дейін ат айналдырмаңдар. Ортадағы төреші не айтады, сол кісінің несі болады төрелігі. Көкпардың ережесіне толық бағынамыз, шабандоздар. Марқұм Болат Ақсақалдың атындағы салым, беташар салым 30 мың теңге, баруы, қайтуы 20 мың теңге. Серке тастасын, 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 тастасын. Тастаңдар, таста, таста, таста. Таста! Ал, құрметті ғой. Таста сендер. Көкпар дода басқа. Таста! Сүреге қарай. Жаяландар, жаялар абайландар, жаялар абайландар. Жаялар абайландар, жаялар. Айт, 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 айт. Ортаға тұстат, Нұрсұлтан, ортаға тұстат қайттан. Үрк мүшіп бөт сен айтты. Қызға тақсай керек.
Кука, бөлексің. Көрші ма? Ал, құрметті баймынеке, осы Қазалы ауданының 92-ші жылы. Аяп есімді палуан әкеліп бұл. Айналдырып әкеліп саламыз, айналдырып. 30 метр, 40 метр. Ал, мінекей, Серкені көтерген палуан шеңберге қарай келді. Сауым. Серке шеңберге келіп қасалды. Қасау. Биташар салымын салған. Баруын. Жігіттер, тоқтатыңдар! Қасымпан, 10 мың теңге бір шапан салым. 10 мың теңге 25 килограммдық күріш. 25 килограммдық күріш. Мири ағамызды атлап. Жалағаш ауданынан, Жалағаш ауданынан Бұқарбай ауылының Мүшке балуан. Он Мүшке ма, наука ма? Ал, құрметті ағай, мінекей жеке дара келе жатқан. Ай, бәрекелді. Жаяулар абайлар, жаяулар абайлар, жаяулар абайлар. Көтер, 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 көтер. Көтер, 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 көтер. Айландырсаңдар, айландырсаңдар, айландырсаңдар. Көтер! Көтер, көтер, көтер. Палуан, Мұхан палуан көтеруге ыңғайланды. Көтер, көтер, көтер. Еңге, еңге! Көз алдымызда көктерге талас басталды. Байқа, байқа, байқа. Аут, аут. Аут, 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 аут. Салаңға мұтылып көтеріп келіп алып көтші құшы. А, бір қап басып бар. Болды, болды. Елден келіп құмды. Қандай көшті сен? Нұрсұлтан. Мерей, мерей. Күшінді алып алдыңдар. Я, бір келді, қазақ басып көтші. Құра деді. Бәрі келді. Есеп, есеп.
Нұрсұлтан Балуан, Жалағаш Бұқарбай ауылынан. Наурыз, Қазалының наурызы. 25 ортада қайнес көрсетші қалай шабатын көкпарды. Кім айтып жатыр? Ержан Балуанның тақымында дейді. Науқа Балуанның інісі. Құрметті ағай, міне жеке дара келіп салған көкат пенен. Әп, бәрі келді, салым. Сары артта келмеш, баке. Сары! Кел, Ержан. Жалағаштық Ержан, келу ғой, а? Баруын кім салды? Бахон балуын тастады деп жатыр. Бөлексің балуан, бөлексің. Әлемнің бірнеше дүркін чемпионы, жеңімпазы Бахон балуын, Қазалы ауданы. Салымды салған Қазалы ауданының палуаны Айбек есімді палуан астындағы мінген тұлпарының аты Тұмар. Салымың құтты болсын Айбек палуан, атыңның тұяғы талмасын, алда жететін жетістер. Мәке қалай болып жатыр Айбек палуан? Бөлек бекен. Аты кесі, аяттың астындағы аты, Ерімбет ініміздің аты кешеге келген міне. Түркістан облысынан келген қолат. Аттың аты Көкшолақ. Ерімбет мырза қайда? Міне, Ерімбет. Сөз тілегі сізге. Қалай болмады? Қалай болмады? Көкпар додасында салым салған жігіттердің, палуандардың Салағаштың жеттері. Бетасар салым 30 мың теңге салған. Жалағаш ауданынан келген Науқа есі салған. Мырзапай Ахун ауылы. Міне Жалағаштың жеттері міне. Қалай ол бат жеттер? Сіздің ба бәрі? Самат болуа міне.
Нұрсұлтан дейін балуан су ішіп жатыр әне. Құстап түсіріп алып барды. Әне Наурыз балуан ақшар. Жалғасын Қуанышбек балуан салды. 10,000 теңге. Әне! Шап балуан, шап! Әне! Келуін салған балуан. Қуанышбек. Шапан алтын. 10,000 теңге бір шапан. Шапан Бақон ағасының атынан. Жаяулар абайланды, жаяулар абайланды, жаяулар, жаяулар, жаяулар. Ауып, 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 ауып. Кетті маған. Әмен әуілбек деш. Әуілбек деш. Айда енді, ғой, кеттің дара. Сағым. Сағым. Кім? Наурыз балуан, нақты. Наурыз балуан. Әуелбек баруын. 10,000 теңге. 10,000 теңге. Және бір қап күріш. Күрішті атап жатқан менің ағамыз. Атап күрішке барып біздің. 25 килограммдық күріш. Ай, бәрекет. Әрекетің дау балуандар, әрекет. Ат айналдырып қой, бұл өзі уже қызық болып отыр, ғой. Алматы, Алматы молодец. Алматы? Алматы. Алматы ғой, а? Жоқ, Наурыз. Алматы сосын, Алматы салып келуін. Дәуірхан, Дәуіржан, Алматы салып келуін, Алматы. Келуін, Алматы салып. Мерей, конструкцион дейсі алып. Қасай! Ай, молодец, құттығасын. Сарағаш берш! Жігіттер, айналдырындар, айналдырындар! Жаялар абайла, жаялар абайла! Балуан. Жаяулар абайла, жаяулар абайла. Сыртыңға. Акеш. Жаяулар абайла, жаяулар абайла. Тартыңдар, жолықтарыңдар, жолық. Бірі. Тоқта. Болды. Еңкей, еңкей, есеп емес. Құрдың бастан қалай кіргізгенді? Ауыт, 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 ауыт! Ой, молодец! Тоқта, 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 тоқтаңдар, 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 тоқтаңдар! Тағымнан түскен кесіптері толды. Әге тағымнан түсіп, мен алдым. Тағымнан түскен кесіптері. Әй, үстіне қой деген бұл атқа жолы. Онда қайта барында бар. Қайта барында бар. Соқ. Әге, үсі айтайын да.
Аяқ туралабайда, аяқ туралабайда тақымыңа бұйырған көк зергені ешкімге берме. 10 мың теңге, соңғы салым 10 мың теңге. 28-ші салым көк зерге аяқ балуаны тақымында. Айбек, сен салдың ба? Ой, жерді жеті қоя тапқанда, көгізді салғанда шауып келатқан қайдан білет. Тоғызыншы салым, өгіз өлді баруы 40 мың, Нұрсұлтан Бұқарбай Батыр ауылы. Отызыншы салым, өгіз өлді келуі 50 мың теңге, Әуелбек есімді палуан салды, Шаменов ауылы. Барша бүгінгі көкпар додасында бақсынаған палуандар, келген қадамдарыңа нұр жаусын. Қазақтың көкпар додасын дәл осылай жоғарғы дәрежеде дамытып жүре берейік. Бүгінгі көкпар додасында ат аман, палуан аман. Жақсы күндерде жолыққанша сау саламатта болыңыздар.